Jūlēns klīdzējs, esmu sakstagalīts. Atpakaļ daudz godu gribīs aizdūmot, reiz rugainā, kad raudojas moss, tu kliepī paiemi un nesi mani mot, mauns nagais dunēja un šalca leidz tod oss. Ir godi skriejuši, kā viļņus aizējuši, sen dzēves ļauceļš mani paiemis, bet breidis tas, kad mīrunots un drūš, tev koklu apveju por godiem uzzīt šis. Atpakaļ daudz godu gribīs aizdūmot, reiz rugainā, kad raudoju es moss. Itis kai kolns, itis kai puče, a tis suņēts. Mēs jau neejam, nu tik bīži daudzinotos nikurīnis. Mums tos saknētis, ja kūpēbas sajūta ar senču dvēselētam dabasūs. I nabyutu mūsu dzimtu ļauts, viens otru satikuši, īmīļojuši, arī ni teva, ni maņa vienkārši nabyutu. Kai atvasētis mēs jūs sirdīs bijām sokušas dēgt jau tot, kad mūsu pošu ceļš iz itos zemes vēl nebija pat sociīs. Dēļ to bīžok veramies dabasūs i dūmojam par savim mēlējim arī tī aiz mokūņa malinis. Kūdzīdosi, kurnosi, citu pusi staigodama. Dzīdi pošas savas dzīsmis, runoj savu valūdeņu. Lozdu alieitei izauga nu Reigas tirgā pierktūs lelaugļu rīkstu. Unukim cika statēta. Ņū skaidri pošis dzēvē ir pīsarodies. Ēstan ir tai, ka mūsu bārni i unuceņi skrīn pa dzēvi, arī pa bezdibeņam staigoj i klintīs kop, dāršņa sapliešūt rūkas. Jī tū dora dzimdinotojam atļovis naprosūt. Visdreižok pasaļaunis savu eņģeļa sorgotoja. A mīrinojums mums viens, ka visi kočkot pīstosim klusuma krostā zam bārzu. Viņ jo tur nūceja vai cerēba, ka tī mums būs ļauts sasatikt. A biedneiba muna bez tilta, bez laipu, pa vecū meža ceļu pi babeņis skrīn. Ne tikai pēc glosta, i siltuma, ja steidzās pēc dzīsmeitis tos. A par tom dzīsmētam es tev gribēju sacēt, ka nav jau es tik lielu kolnu tī laiki, ka gromota mūsu seņajūs dzimtu sātos bija cīši liels ratums, ka Latgulas motis pi spriežamo rateņa bārņim burtu gudreibas vuicēja. Arī rokstu jāizlīgumu laikim pori verūtīs. Tūs nabija mozums. A dzīsmētis Latgulas ar bārņiem bogotajos saimēs visot leidzēja meitinis, puiškinus izaudzinot. I bija mums arī tāds dzīsminīgs, par Jurģu Andriju sauca. Iz bārza tos ar ūglīs rakstāja, a skola guņs cīši atsmaitoja, dreiž oklis palika, tikai no dzīsmis jis niekot nazašķēra. Dzīsme jau ir kā breinuma putnas, ka ļauts jūs soks aizmirst, nušveikstinos ar spornim i prūjom byus. Milcēt, bārns, ko tu tī sadzīdoji? Sadzīdoju, to pašu, ko strodi bārzā.
Kozas būs? Mīļcēt, mētiņ, tev to savs ir tik plonas, kā to brīvno tauriņa sporni. Ko tu tik visu nanūsaklausi? Babeņ, man tos plonos tu saki, bet tev pašai vēl plonokas. Man? Tu saki man? Nereizi esi sacējusi, ka tu dzirdi, ka ir rūdzieri vieju sazarnoj, saules puķis ar bitem, zoļa zem mūsu ko ar voguļeņiem sazašveikst, i kai smilgas pļovā vīna ar ūtru sazadzīt. Pagaidi, reizi tu sacēji, ka teirumā dzirdējusi, kai ceiru līdz tī augstajā zilumā sazarnoj ar pošu dīvu tāvu. Būšu par tu dzirdēšanu, ko sacījusi. Redzi tā, ko cilvēks tik garu mūžu, kā es, ir savā zemētā, savā sātā, i pa visiem teirumiem dzēvojis, socāsimā tāda kā zinošana, jūšana i redzēšana no visako. I, ko tā garum rudzu teirumam zīdiešanas laikā, tādi kā sudraba divumi kļūda dabasu. Ko tik tī rudzūs navar dzirdēt i saklausēt. Tāpat, ko tai pa pļovom bosom kojom. Babiņ, tu vairāk neesi vaca. Tu esi tāda, kā visai jauna. Es jauna? Mētiņ, bitēt, jūceņ tāda. Mūža dīnas tok naīt atpakaļ. Tik iz priekšu, tik iz tūpusi. Nu, bet šodien tu esi jaunoka. Es to redzu. Tava labo runošana lai dīvam bieniņ. Visa mūsu dzēvošana ir darēšana i vīnīgi joziņā. Bet arī mēs varam jām palīdzēt. Babiņ, vai tu dīvam palīdzi ar jumeiti i tiem visaidim lelajiem vordim, ar kuriem tu vari atsaukt leitu no teirumu? Arī jumeits ir nu dīva, tāpat kā rudzi, i viss ap mūsim i mūsūs. Dīvs jau nav nekāds slūtas kods vai grobeklis, ar ko pastumt vai pavilkt. Dīvs ir radiesi palaids mūsus, lai mēs vuicamies poši darēti atrast, kā palīdzēt sev pošim i viens otram. Nu, ko tu zini, babiņ, par tom palīdziešanom? Kā man to nazinot? Jau mana babiņa to zinoja. Tikai tas, lai palīk mūsu vidā. Citim ni i ni. Babiņ, ni murmur. I tā jau tamā dīva pasaulī īkortots, ka rūkas cilvēkam dūtas dēļ darba, sirds dēļ laimes, acs, lai es savus sātas vorteņu pasaulī ieraudzētu, ka tikai pietiktu to proteņa napalikt par tukšiem vieja maļiem i mūsu paļģis radētojam par jo breinīgajam dovanam līpos liepnībā nasasoltu. Tā gribīs būt savējūs vidā, i pļovā, i mežā, i ļaudīs. Ļaunmēlēs radētoja tavā pasaulī mums atvēlētu laiku, naporstot brēnotīs par visu tū, ko neviens vēl nav paspējis saprast, vienalga, cik ilgi izdzīvojis. Nui, babeņ!